Nws tus yooj npawv tiaj sub uas nyob saib, nkaus hnub tus sawm hlub thiab tam no seb ib txhis rau. Ncaim koj lawm tau ib hlis npau no, txiv tam ncaim lawm ib xyoos nkaus. Kuv mus nyob tib leeg, tsis tiv li thaum kuv nrog koj nyob. Thaum nrog koj nyob wb mus ua teb, kev yuav nce toj nqis hav luaj twg tsis nco txoj sia, tshav yuav kub luaj twg tsis nco nkees. Ib hnub xav kom txhob rawm tsaus ntuj luaj twg los lub hnub lawm zus. Nkauj hnub tuaj nyob tib leeg nco txog koj, thaum hnub thaum hmo nco txog koj lub meej mom, nco txog koj lub suab luag, nco txog koj lub suab kwv txhiaj, nco txog koj tej lus. Koj lub meej mom sawv ntawm rau hauv kuv lub siab. Lub hnub tsis txawj tsaus ntuj, hmo ntuj tsis txawj kaj ntug. Tab sis qhov kuv nco koj ntawd haj yam ua rau kuv muab siab kawm ntawv ntxiv, vim muab koj ua kuv lub chaw sov siab, kuv tsis muaj pes tsawg lub hlis saum no. Kuj yuav txog rau lub hnub wb pib pab cuab yim zeej mus kom kawg wb sim neej. Nkauj Hnub, thov kom koj tuav ntawm tej qub lus cia, nco ntsoov koj lo lus hais tias yuav coj lub siab ncaj tsawg, txhob ua ib yam dab tsi phem tawm nrov txog kuv ces ua rau kuv txoj kawm tawm ntawv lam phuam qab, txoom tsis tau, ces ho theem wb lub neej. Kuv noj qab nyob zoo, thov kom koj thiab koj niam koj txiv tus muaj noj ces peb tsis tseg mus muaj, hlub koj tsis paub hnub kawg rau ntev kab yeeb. Txij tau txais Kab Yeeb tsab ntawv los, Nkauj Hnub lub siab kuj kaj zus tuaj. Thaum kawg tus mob zoo, Nkauj Hnub rov qab mus nrog Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv ua teb. Hnub ntawd sij hawm nti mus txog rau pem luag teb, Nkauj Hnub thiaj tau seev hais tias, Tshuav rau lub hlis lawm xwb ces coj peb caug Kab Yeeb yuav los, cov taum cov qaib thiab tshuav tsis muaj pes tsawg. Lub hlis ntxiv Kab Yeeb los yuav tawm ntawv tom qab ntawd yuav tau ua ib siab, tau txoj kev hluas tsawg, sij hawm mus tau txiv lawm, yuav tau rub lub siab kom ntev, yuav tus txiv siab hlub tus txiv, ua siab ncaj, hlub tus txiv tsev neeg, kom ua kom tau ib leeg zoo niam tsev, tu vaj tu tsev kom du daws. Sij hawm tus txiv rov ntawm laj kam los, yuav tau ua lub ntsej muag luag ntxhi. Yog ua tau li no mas hnub qab nram ntsis, yus lub neej thiaj yuav tu liaj, thiab hnub twg tau Kab Yeeb lawm, ntshai yuav tseej ntsuas txoj kev tiv thaiv, tiv nag hauv daim teb. Ob, tsam Kab Yeeb ho yuav niam yau no, yuav ua cas? Tab sis qhov no yog mam nrhiav kev los hais thaum Kab Yeeb to taub, vim kev muaj niam hlob niam yau no ntxhov siab heev. Ob, ua cas yus xav yus pom tag txoj kev ua neej tseeb. Nkauj Hnub, koj tuaj saib dab tsi na, koj vwm lawm los? Kuv mus, kuv yuav mus qhia niam thiab txiv nkawd, niam kom koj xav tsij mus nram tsev yuav mus ua teb no na. Kuv koj vwm pab niam hluas ntxawm, nws luaj li koj xwb es, cas khav taug txais, koj tseem mus qhia niam thiab txiv nkawd xwb na, kuv khaub txiav ua, yuav mus txawm mus tsuag tsuag. Tom qab qoob loo nruab teb tso tseg tas, Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv mus xyuas niam tais lawm, tshuav Nkauj Hnub ib leeg zov tsev. Hnub ntawd tav su nti, Nkauj Hnub tau xeev hais tias, Tshuav ob hlis ntxiv xwb ces txog peb caug, ces Kab Yeeb yuav los lawm. Tab sis ua cas ntau lub hlis los lawm, tsis tau txais Kab Yeeb ntawd ne, ces yog ua cas lawm ne, nws thiaj tsis tau ntawv los ntxiv. Tej zaum mas ntawd yog yuav peb caug lawm nws yuav los thiaj tsis tau ntawv los los muaj, tej zaum ntshe yog rau qhov yuav xeem lawm. Hauj lwm ntau ntau, tsis muaj caij thaum ntawd los los muaj, cov yau tau ntawd mus nyob no mas los ua cas ne? Txhob xav lawm, tsam ces nws ho ntxhov siab kom tsis tau ntawd. Puas nyob tsev os? Puas nyob tsev os? Nyob tuaj los mas. Tub Yim, yog koj mob koj tuaj los los tsev no. Tub Yim, koj tuaj xyov peb xwb los yog muaj hauj lwm dab tsi? Dab laug thiab niam dab laug nkawd ne, ua cas tsis tuaj, koj tuaj tib leeg xwb los? Kuv tuaj tib leeg xwb os. Niam thiab txiv nkawd nyob tom tsev, nkawd tsis txawj tsev nkawd thiaj tsis tuaj. Ho kuv ces tuaj yog ua si xwb mas. Peb tuaj ob peb leeg diam tab sis lawv cov tseem tuaj tso lub zos sab tid lawm. Ua koj niam thiab koj txiv ne puas nyob lawm, mus dab tsi lawm Nkauj Hnub? Kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov mus xyuas niam tais thiab niam tais dua puag mus loob lawm. Nkawd twb mus tau peb hnub tseem los. Thaum twg nkawd mam los? Tsis paub li na, thaum yuav mus mas nkawd hais tias ntau xyoo lawm tsis tau mus xyuas niam tais lawv li, xyoo no lub teb lub chaw los ho thaj yeeb me ntsis, ho qoob loo los kuj dim tes tas lawm thiab, ces nkawd yuav mus nyob kom tau nyiag nplej tsaug zoo rau liaj nyob nyob mam rov los no, mas li nws li cas los yuav ntev los. Yuav mus ntev yom? Yog li no nyob na Nkauj Hnub. Ua dab tsi ho tuaj li muab rau tas xwb na, ua cas tsis nrog peb pw ib hmos tso es txawm tsis yuav mus. Peb xyuas nej ntag, tab sis koj niam thiab koj txiv tsis nyob lawm, lwm hnub tso mam rov qab tuaj dua nyob na. Yog li no mus ho tuaj mog. Lub caij lub nyoog dhau sai cua muaj tis ya, nplooj hmab nplooj ntoo daj puv roob puv hav, qoob loo nruab teb ze rau qhov los yuav phij rau nruab txhab, nthwv cua ntuj tsaug sab hnub poob txias sia thawm nruab siab. Me kab me noog quaj soo npoj, Nkauj Hnub nco txog Kab Yeeb cov lus thaum yuav sib ncaim es Kab Yeeb tau hais tseg. Hnub ntawd thaum lub caij pub npua hmo, sij hawm ncig txog ntawm qhov rooj tag, Nkauj Hnub tau seev hais tias, Ab, tshuav tsis muaj pes tsawg saum no ntxiv xwb Kab Yeeb yuav los. Xyoo no yog xyoo kawg hauv txoj kev hluas lawm, li ntawd yuav tau npaj dhia pob kom pov pov khawv, txog rau hnub nrog Kab Yeeb dhia pob txaus, mam khaws lub pob tseg rau qab phav. Hnub twg mus tau Kab Yeeb lawm, yuav pib pab cuab ua neej mus hnub qab nram ntsis, mam rov qhib lub pob los saib thiaj yuav nco tau lub neej ntu tseem ua nkauj xwb nyob. Tub Yim, nej tuaj mog. Hais zoo li kuv, zoo li nas yau wb nyob lawm cuaj lub tsev tib zag, kuv niam kuv txiv nws ntsis cwm qab ntawd tab zog tas. Hais zoo li kuv, zoo li nas yau wb nyob lawm cuaj lub tsev tib zog, kuv niam kuv txiv nws ntsis cwm qab ntawd tog. Nas yau wb yog kaug li yeeb tuaj txog nrad tias nrad li tus tsis pom niam dab tus tsab tsis os. Wb khaws tau tsab ntawd niam es, tsab npawg tsis tsab npog, tsab npawg npog lub me tsab nqe los poob. Wb tuaj no ces wb tuaj nrog kuv niam kuv txiv tos no, nws tsis tau txom mus zis pab los tuav cov tshoob kov nyuj neeg no npab tsis poob. Lag yau wb yog kaus lim yees tuaj txog nrad tiam nrad li tus tsis pom niam tus dab tsi os. Wb khaws tau tsab ntawv nyiam, tsab npawv tsis tsab Tsab muaj los ua cas yuav ua tib cov niag ntsej muag, tib cov niag cam khij ntsuav li ntawd na. Wb tuaj no ces wb tuaj nrog kuv niam kuv txiv tos no, nws tsis tau txom mus zis pab los tuav cov koj, kov nyuj neeg no npab los tsis plom ho. Tus no, tus vauv, nrog Paj Koob Yawm Koob xyuas lub npis. No niam thiab txiv xyuas lub npis. Nrog niam hlob txiv hlob xyuas lub npis. Nrog niam ntxawm thiab yawg xyuas lub npis. Peb tuaj, peb noj ntses tau cav, peb tuaj nrog niam txiv tau tom no es nej yeem cav os. Peb noj ntses tau dej os, peb tuaj nrog niam txiv tau tom no yeem nkauj yeem ntes os. Los txiv, los. Nkauj Hnub, tav no koj niam wb tsis pom qab ua cas, kawg tsis lawm ces cia kuv tub ua siab mus yuav Tub Yis mog, vim luag yog zoo neej ua ke no los kuj yog peb dab laug tus tub thiab. Koj ua siab yuav mog, kom hnub qab nram ntsis koj niam wb ho tau lub chaw ntsauj. Vim wb yug tsis muaj tub, wb yug tau koj tib leeg xwb, wb tsuas muab koj ua lub chaw vam khom xwb. Txiv, cia li ho yuav tawv kom dhau neb ua niam ua txiv lus. Niam tsis nrog kev nrog cai peb txwm qhov no, mam li cas los yuav tau heev vim txoj kev ua neej ntxiag kuv tsis yog neb. Kuv yeej tsis kam yuav Tub Yis, luag yog neeg zoo, tsam hnub qab nram ntsis luag muab yus tso pov tseg, ces ho kuv lub neej yuav ntxhov siab, neb txawm hais npaum twg los kuv tsis yuav. Me hnub, koj yuav tsum mloog koj txiv wb hais na. Yog koj tsis kam yuav Tub Yis saib lwm hnub koj mus yuav lwm tus, wb tsis nyiam, wb tsis hlub koj na. Wb ua niam ua txiv tsuas yog yug koj hlob xwb, tsis yog yug koj laus lawm. Niam, kuv yog yug hlob xwb tsis yug laus los mas. Li no kev sib hlub thiaj cia niam txawv nyiam ywj siab. Txawm tias Tub Yis lawv yog neeg zoo luag hnub luaj twg los yuav tsum paub tias nyiaj txiag muas tsis tau txoj kev sib hlub. Yus twb tsis paub yus siab, yus twb tsis txaus nrog luag hais pes tsawg lo lus, yuav mus tsam hnub twg luag muab yus tso pov tseg, thaum ntawd neb ua niam ua txiv neb yuav pab tau kuv dab tsi? Mloog koj niam hais los me hnub, qhov wb kom koj yuav Tub Yis lawm ces wb yeej pom lawm hais tias zoo xwb no na, ua cas koj yuav yam thawj ua luaj? Luag tsis muaj siab yuav yus tiag, luag yuav lam qhib rooj tuam ntsa tuaj hais yus no pob. Ib yam los txog, koj yuav Tub Yis, nws yog peb dab laug tus tub kiag, hnub qab nram ntsis koj niam wb hlub tib yam li yog wb tub tsis zoo no los? Txiv, kuv tsis kam yuav li, vim hluas nkauj muaj coob hluas nraug muaj ntau, hnub qab nram ntsis kuv mus yuav leej twg niam neb tsis hlub los pom chawj. Neb ua niam ua txiv neb txawm yuav cem yuav ntiab npaum twg los kuv yuav thov nrog neb nyob mus ntxiv, tsis txawj yeem yuav muab kuv txoj sia mus khi rau txoj kev tuag yeeb tuag tshuaj ib zaug. Ua cas koj yuav tawv ua luaj li Nkauj Hnub? Yog wb ua niam ua txiv hais koj tsis mloog lawm thiab ces koj tseem yuav tsim pes tsawg tiag thiab no? Niam, tsis yuav mas tsis yuav li xwb, tus txiv xis kuv siab mas tseem neb ua niam ua txiv txawm yuav hais npaum twg los tsis txaus. Tsis xav cia kuv lub neej mus tom txoj kev noj hno ntxuag kua muag. Ces tseem yuav noj hno ntxuag kua muag li cas? Dab laug tus tub kiag na, koj tseem pheej yuav tawv ua tsi? Dab laug lawv luag yeej hlub peb los lawm npaum li cas koj puas paub na Nkauj Hnub? Hais li cas los hais, kuv tsis yuav. Yog koj ua niam koj pheej ntshai dab laug lawv cov noob no ces koj txawm rov mus yuav lawv thiab los paub.